吸的時候，你的鬆弛素會大量分泌，你的關節也需要你的幫忙，幫助它鬆動開來。換邊，最後一次。吸，換邊，非常好，很舒服吧？身體慢慢地坐正，雙手放在你的肚子上，輕輕地跟孩子說：謝謝你陪我運動。今天我們的運動到這裡，謝謝大家。 我刚刚在楼下都听到你们在哭了，刚刚隔壁邻居差点报警了呢。 老公，我不要生孩子，我不要当妈妈了啦，当妈妈好辛苦哦。 好，老婆。 那我们减重呢，一个观念非常重要，饮食靠7分，运动只占2分，心态信念1分而已。 嗨！ 开始在拆的时候，我觉得就是看着，就好像过去3年来我们在那边一起发生的事情，好像就只有曾经参与过的人会记得。 我不想要小孩早上7点多去上课，然后下了课之后还要去安亲班、补习班。 我觉得小孩就是要玩。 在比较小的年纪，我觉得我们最在意的就是他能不能够表达他的想法，表达他的情感、他的情绪。 这边的小孩就是因为没有自我认同自己的身份，就想说我要告诉他们，你们是很厉害的、很强的。 你要怎么去看，就是说那个原住民身份或者这个文化对你来说是一个资产还是一个负债？你要先想清楚。 陈牧师的家在这里。 我们就是资源，透过我们让资源进来这里。 他要去学芭蕾舞，那我就说为什么？他说他要穿那个蓬蓬的舞裙。一开始其实是真的好玩，那就让他穿去，也没有想到会被攻击，或者是觉得不妥。 其实让更多人知道，就是我会化妆、会跳舞，不像是就是我是一个男生，然后我就应该要做男生的运动，做男生的事情这样。 奶茶可以提神，其实这些都是毒品。新兴毒品以可爱包装，混入多重毒品，让你降低戒心。小心这些，会嗨的，会嗨。好奇一试，青春一试。防毒反毒，不碰毒。 Ako kay kamo, ya tumitasok man sia, ya ta ipan sia munganay jaten do cicing taya. Aya lahu. Uriami e cicing duri no saisiacokun. Au na pipipangayan no nangami e mababedbed a wasakili a misirisiring no makekdeng a varavari do ikemi miliamur pipipangayan nanok masanga. Yakera na makipengami sian macinanau ko. Oya na malevat do ja sira mariran tito kada kaminan mo ito sira kakitami munganay do anuanuud ta. Tumica taratar ko anuanuud ta ya no citan ta sia ta aru rau da, aru anu da, aru mikariagi ya mica taratar ko inging da san sok man suramuru ya ta malevat sicai ko aya. Au tanye rara ya mian do ja makipengama miring nyo so anuanu dam se maranta sia, sia pen kaluyuan ito. Ipi mina-mina simu pasiran? Aku kaikanimangaubai. Ak makamuiwos katutawaya tu mitaja men dukmansia. Hana men kababedbedan ya, ya men pisirisiring ya. Ngaran kuam sia Penkaliwan. Uku ipi ngaran sia Penkaliwan am lamlam suina ya kenu taudu tu. Aya ni midindu du kiukai tajira tai du 天主教. Uru ngaran kua. Au ni karawan nu yatamu ipancaya macakaup jaten ni yam si kaka sia Pentagayan. Aku kaikamumangaubai. Ya kenam sia Pentagayan ku jibalinu. Ya men aya mangkipung am danyin raran wak matikak tedu cina ya yan mingtai aya mangaubai. Una men ipi ngaran sia Pentagayan am nyimi pananarangan namen nu kanunang am matagayan namen duili mangkipung. Uri namen ipi ngaran sia Pentagayan. Si kakarana sia Pentagayan yam. Nyimi macilubut kakun mi nyimi yan wanu do lan siam. Api angus na nyik kamu kuandam. Uru da namen nye kalan saya kuanam umu pangai nuram uru nyi mati ciming kasunu kanunam uru umu pangain pa si taya apu-apu nuri so ikua u ngengiu da ye siapen ye kaluyuan yam. Yan naji macinad naduri yam pisata sia yam nomina ye apen tado makarang api vatvat kanam sirana yau ngengiu da mangnang nanau rana sirai. Aya mancino aruan wanu tado pungsu makipunga. Aku kaikamu. Aya miandu ja makipunga. Nu apen tado katauan tasia yam ye aru anu-anu ud tayata. Asanu mivariu tau iya. Tana mapabusbus su pangagapana vari iya. Aru anu-anu dia apu duininapu. Duininapu. Aru mungani du katautaua. Ala rikrik namu sira. Pakanak man musu mina varimam tudangap pura anu-anu denda. Uru agapan tamu sia pacitarek nando ya tiusat sipu ya nani yata. U anu dan u bunung iya saisiat su iyam. Tumicatartarek am taji maci yang ijiram uru. Yanam nyiraran jinyuta ipanci da paluru ya macitarek ura ya tana da ingying dasan siam ye uru anu-anu da nyiru kuandam uru pancan palan nyamu maransu ikung pitar kan nanu nu anu dia kanu raud. O pitar kanu anu diam akmaso anu-anu nu kakua pararakua. Aya bekena kalamat ria, bekena avu-avu iteria, ngungiu da raud. Uriam nu imiapur nu kakua paua anu-anu diri. Au kalamat riam, ja apere umakateneng du kalamat ria anu-anu tam, umateteneng atauam uru kumalamat so anu-anu diri. Wo ya sakanu udam avu-avu itam numi vagai utauam, amiarana so maparakadang mi avu-avu itana dusa nam. Ha, akmi umrara so vagai da nirau ya nyumatika da nau vagai dam uru mi avu-avu it. Ukmasang mu maranu mi pancura mi avu-avu itam. Yak mi ya buranu riscai kuayata. U apat susus depan u pangayan sang manu durit. Wa apat susus depan manu yung ria mi avu-avu it dudam. Uma apat susus depan rita. Anu jimi anu-anu, jimi anu-anu jiwo apat susus depan makanyau. No. So ikarat nam si cai kuaya mi ak mi at davu na sanu rimu maranta. Tanau ya dapat nekena vaidam ni na arua ye ini cikrani itu mu marana mu manguka ya nat davu na suri u avu-avu ita. O ini cikana anu-anu jimi avu-avu itu ini ciketa ya bu tangbal na ya bu u tumuk na. Amuru jida mi avu-avu icido nyamesiri. O mi avu-avu itana do apat su parakuan ya, apat su pantawa parakuan ya. Nu tudalas sa kanu udam. Makanyaw, ti makanyaw yu nu malas wa nu ud nu miawaw ita. No, miyang yu ita nu mamiring taw, unyi michinid kerane ya, anyi vatkan dasuam nu papun dasuam, ui panchidam, nu kalas nu nang nu asada nga malasam, u chiring duram malas uri. Uru, ikarat nu rai tai, ji dapra nu manai ta du karawan ta navunas sa unu ya. Navunas i. Su ikabunanan na. Ikabunanan. Au ya mian si chai ko yam, akman su anuud kuanda. Anuud ya na ya mian. No, do dama si chai. Itu, itu ya na su chinid kerane. Kanu itu, itu ya na su ava, su kavavai ya. Uru amian. Oh. So i, si chai ko ya davunas ra nu uram, ya na jamiring am ya ingputan ur ya. Mama kumuanam asinu tu di mapapsusang aji makateneng jata, aji angin nawan nuk mansusu. Am imu mumaranam. Nu kalalikat, nu kalalikat mupam. Iku ngu nyi papuan musu kapianuanuud musu. Makavivu karana muru nyi papuan musu kapachinanau mu do anuud tayan. Oka kua panu kalalikat ku pam mamirung ku pajira inai chalau ya. Maraga to mabsoi ta malualulung, maraga to makchin ta maivarain, pia-pia oto da pia suvelek. Uru anu-anuud nu kalalikat. Nam to kapamiuyu nu kana. No, to kapamiuyu nu kana. Aru kamu akakana-kana muru. Ai kung ipanchidura. Tau siau mabsoi ta. Tu da lualulug ta ti mabsuyanam. Non. Atu sau ti makchena ta, tumivarayena. Jina makarug suka tuto. O, panchandan nu ra pipi pangan nu nang mu maranam ikur, nanawundas ra o kanak. Tu sau ti yaru sukanen uru. Uru pipi pangan nu ra. Nu kangu kapachiravur murana nu do nyikati ya. I maparasing rana su katau to ma mianuanu da. Sapu to ji munukan nangam. Nukanu nang do nyi parasirasingan kuna su katutau kam. Anu mangkatana siam parasingan da na yakna akatenda. Am ji kuat nang pamianuanuud nukan nang ta, ji kuat ngi vuku-vuku nono i panchikumu, tuku nyi tai sia, tuk ngamir ngasi, tuk ngamir ngisi ya. Asi chai ko ayam ya tai murana ya namen pangapan suana nu da. Sira kakayam, akna nyi papunyu do kalalikinyu kian nuanuanuud nyu arua kanakan. Ui panchida anud nu kanakanam. Ya mian su manakma, kalualuvut nyu su sira kakasi nan manyidong itu anuanuud. Anu kakanakan namen mangawariam. Ji aperu malavat namen kapianuanuud namen ta, wanuanuud nu kakanakanam. Uri u pianuanuud namen aku pa manakmam. Miko mangaliso aki duto, uri u, yatu da nusnus rana uri mangawari uri u ikuan u manakem namen akatenengan namen anuanuud nu kakua pa mangawariam, u karuan na mangawari nu kakua pam, ya ji ngawawara na mangawari ta, ya nu kachichituai pa mangawari u. Pianuanuud ta puri u ngungu da, ya nu, to di mangaliso arua waki dan arua mivat-vatek. Apianuanuud pur ta pachiranudan ku ji mu. Machiranud kata ku ja. Nun kuna ji u karuanam kuna ji ngawawana. Mita mangaliso aki duto, mita mangaliso aki duto. Ya burana ta pinangali-ngalianda. Nu kana-kana mivate-vate. Kurana ya ku ji pi kuana rana u anuanuud na ta ya. Apia na pipi pangayan nu nang ta. Asu kanenda do ya grada ta, di pachischai kuayo no kana-kana ing yang uchan ko na sani mai ki kalid so arua lida. Lidaw. Miminalidaw apu mangi kunu urarak du akidam tasu papinangalingalan da nu arua mivatvatkam uru yapi ura. Ai pacidu ja. Sicai koya mingangiud kam pa mapangisu anu ta uru mireng da. U manman makamu marana mapangi pala asu anud mura u napipangai nami kung u manudak. Yake anam yakuati nukucitaun sira wa malalavayung. Nudakatin sira. Awa waying dia uda yangai du yanyum katia maran kungam yaku matinengam yanuanud. Nanatungarui. Nanatungarui se. Abu rana rarakam sinu patawudan yari. Makasisira wo dapi makaruana yadana je walama. Doda kajatenengan nami yanuanud amuru kukasian wo rawa malava ya ji makatenengan aduanuanud. Uicici rawatam dana nyipi marian wo rawa malalavayu. Tadana sarapun wo nyirpia nu arua malalavayu mu dana jinarapia naso icici rawatam akakadai. Wanuanud na nunanga yaku payingun do icici rawata tawuduk. Ya sakama tauyam. Napatudavunas-nu. Waiwawala amtadumarala. Waiwawala amtadumaralata. Yadarana pe makarua. O yadarana pe makaruan wo alam cinai vavionga makara. Alam cinai vavionga makaranga. Hakanu mawoyonga nyilalaga. Hakanu mawoyonga nyilalagana. Yakmi tawa hasiminorongan. Nau tawa naminorongan. Oya nami navunaseyama. Oya nami navunaseyamanta. Ya mirengam nyiya ceceluan wo. Cireng nu akaya, cireng nu yenapo. Cireng nu akaya, cireng nu yenapo do. Au ya dano taudumarala. O, au ya dano taudumarala do. Ye waiwawala amtadukatia. Ura kutupi ciringi ya nasusangam. Dana pimarua dana nau icici rawatakamu. Jing bui wanyu adanta icici rawata. Vaya kanu makaranga akanu binjita nyilalagan. Ayat davunasan ajatan. Jabu kapitututuru na panunanga. Amurian tana anuanud nu akaya, anuanud nu ini napam ya tana jamireng. Urian na mingung yuje ya mavunas nu icici rawatamu. Yakua biwad mabnekena. Hai icici rawata na nani mavunas di ya tentakamu. Tadana dinga panu arua malalavayu. Uru kui pancing. Ayuk masura anud mu jam taya mena ya makamiring sia makacita suk masu siam nu ya naknak men napivipanganam. Yak mi tumi kau anuk masa icici rawata ya mavunas rana. Ami aru sia kua yu malalavayu wa ya makdeng paduk masa mi naui nu ivangun ndauk masanga anuanud tapa icici rawata pa du pungsui ya. Ayuk masanga aya mo pato na ya pi ya ciring mo. Mapinpin uria tamu nyi mamiring ye anud na nyi marantaya. Se kakarana sia pentagi anayam, se kaminan mayam. Ya macilu-cilu vuti adu ya daraun na mi anuanud makipung api au nyi pangina paingen na da cita da kagaki murima. Ta sira nuram kuanam Cha ta unu no nganam nye misra nye mita isang sira muru pangayan na pasuk mansur ita dati kakrura ya mamiring u anud mak. Aku ki kamu mangkipung. Ya kra na mangauve yam i anud ku yasu ak masanga minapudpudjaken taku maru minapudpudjaken a rakrak du kucung a mimitu kaucung du cincung u nyipitu kaucung a nati kau ria ku maru du cincung am yau pain dara na sira mita isang nu kanun u ram muru u nyipanmanman u kanen ku suspa rakrak a nyimangi. Ak masang u ananaka siamananya puitu taku maru du kucung am ak masang du kanen ku suspa rakrak a mimitu cinsiau du ilaud. Aku maru rana du cinsiau au ram ak masang a yau fenfaen dara na sira mita isang a mamiring ku ria nu kanun uri nu kakaru da jamen na miaven du vaya kanu kalalin kun tatariam. Kalavi ku naknak men kuta. Mangayan nu nakem ku, wai, u ya mita isang a yam, yaro siu da janyi nyi gana ya mita isang a da cifu, nuri mian jaken am ji kunguringi nu matan waup. Namuri rana u tukurana mangamugi suk masang a paingen ku a anud ku du kanen ku suspa. Hei, tumi katete du kauo ku hamakanakem sira nyiwovei. Hei, au ya minangai macinainara du karasingandam kaenakan. Hei, au ya patud pamalau au vanga mangai rana du jia cita eve. Hei, ya mak makampai ya nyanyi pasalu akak manyui makat kataro du tukun. Hei, tahi kongoko wanyo ya nonake matungaro dumei kangarana puan. Hei, taki ya nyikaka moarakerake apakayokayo wansovo walamung. Hei, du karanawa natau du ilau da madade ya mei sura sopau ben. Hei, am ji cangaling puana pia pad tamian sovoka vokan dorisan. Hei, ai tawag dopa adnyua komo ya pet mangauve ya tud pia ngangayan. Hei, am pivoovod rana veavean tau ya konapa cicia minangsaan. Ai uri anu nyo. Ai sari tabu je maran titu anu nurak anu aian ni uri makipu nga, ya tena maminda do jao tapakanir. 很多老人家，雖然搬到永久屋之後，其實他的心靈上不是那麼快樂，因為他缺少土地的滋潤。 像我的vuvu，我跟他說我想要學母語，我叫他教我，他說你幹嘛學？你又學不會。 那 vuvu 他們可能是不懂我們這些年輕人想要做這些事情的那種動力嘛，初心。但是我慢慢的在過程中，我慢慢讓他了解到我的心，所以他也慢慢開始知道，然後就慢慢開始相信我，然後支持我到現在。 對。 雖然以後我們可能一樣可以穿族服、講族語，但是真正的歷史故事，我們可能就不得而知了。因為你對部落沒有認同感哈，你這個部落很可能就被消失、被徹底漢化。 Sipaiwanaen, tinarayaen ta u Napenaiwanan. 都什麼年代了，還在族人抓山豬？客家人很節儉。 這個同學他們就是會拿我們原住民開玩笑啊，你怎麼會來這邊上學，然後怎麼不去抓山豬呢？ 你這很客家欸，那我就問說，那你認識幾個客家人？你認識幾位讓你做出這種結論？要不然就只是偏見跟成見。 對於各種族群的歧視聲量，網路數字和你想的可能非常不一樣。 確實有點小意外耶，歐美白人的這個感受到被歧視的比新住民外。 嫉妒啊，羨慕。 第三名就已經翻倍耶，26492比的是。 有人跟我說，哎，你是外國人，那我說你也是外國人哦，你是來得早一點，我是來晚一點。在這裡的原住民就是本地的人，除了他們以外，其他都是進口的。 同時拍，好，來，一二三。 台灣對外國朋友的友善態度有目共睹，只是台灣最美的風景真的是人嗎？每週四週五晚上9點，一起來收看。 里長幫幫忙！ 想看最新原住民族新聞， 掌握最及時的原民觀點， 原視新聞網正式上線了，邀請您加入YouTube頻道、Facebook粉專搜尋原視新聞網， 帶您掌握最新、最及時的新聞脈動， 全天候不間斷，從原鄉到都會，提供最深入的專題透析， 分享最在地的國際新聞，關心族群議題， 就在原視新聞網。 引火嘛，引完火之後你要。 傳統穀物是小米。 好。然後也有反光彩帶，可以來製造這個反光的效果。各自分居海洋、高山，展開不一樣的旅程。他離開了，我留在台灣，可是我們同受的苦難都是一樣的吼。我想用我的詩、我的生活經驗與大家分享，文學不是一個阻礙溝通，而是能夠產生心靈上的對話。 澤菁邀請您收看《Tsalan見識南島》，透過知識來遊歷南島，看見台灣。 Uili namen je rarale, ya mian do jimavunutang u panarangan na niwari, na baca sisiauna. U panarangan na dang, miaru dang ya mi kuman nu ya maepam. Mai kamu kakata, mi kami yanuanud du jen, kuanda ya kena muru nyian kudang ami yanuanud. U pangain kunu miyanuanud kudam, aru raud ta ya. Aru anud ta. Daruaru ku nyinyipapua anuanud tu ramuru, amir ngenda nyeritam, uya, ya, ya, ikaglu, ya, uya mu nyinyipapua yanuanud mu ya, kuana muru, uya papua nanuanud uram. I aru ya mungani do katautau. Am, i mumu maranam, uni kakra mua nyipapu mua anuanud am ikong. Na, ku nyipapua anuanud kum, anuanud ku so ya maimai ya kuangkuang ke dopung so taya. Aya mangai tumitas, ya mangai kumala so kaninda, ada katangara so ku nyiparparenga ya lalam ku avavanga muru ku papuna anuanud ku. Pianuanudin mu paluran ta, amir ngenam palau munyipapura. U anuanud ku ana so kuangkuang ke ya makarakara la, ya mangai adu kapung suan ta sem. Heraye mare nyawo, hom ngana ngana, ya tendo ye rala tolye, vo supung sali cha tanda levo. Ye cha tanda levek, do kamo amo wanan, da nyira se na vo, ngalo kudu kutamwa, ngana ngana ganda. Tanarawo ina worod namana, mangai da sayek da namamaga. Mangai da sayek da namamaga. Om nala da soye suvuda kana. Om nanala soye suvuda kanana, to mangara soya lalam kua vava. O mangara soya lalam kua vavanga. He pangap sonye pe daduma lawo. He pangap ku sonye piduma lawo do. Me iravu ravo rangaranu kakane. He ravu ravo rangaranu kakanendo. Rakaje namakarawa. Uru anuanud ku so, ya ku nyiparparenga, ya lalam kua ya ku ipangap so, nyerpita. Anu se jikum ya lalamam, ikungu nyerpi kua, ikungu ya kaninam, amuru, mi ya lilima, i so ya jap sep seka, ya ku ipa, Narang su nyer pimanga kipomu, yaku tuda lavata nyer. Achi anuanuud ku su, yaku nyiparenga ya lalam ku. Misa mayuri mu maran nu duduram, yaru ya makran nu munyipariparunga ya sarang. Nun, nu sia mayanam, ya na tudi mitutupusu vakainam na, dakachi tasu, yaku nyipariparunga kagkaglingam, tututu siam, libalibangbangram, avavavang siam, ya da mipangapa nu aru akuangkuang ku. Aya kena siam, mikuma chirasing asuta, apia namene ya manchinu aru malavi tu aya mianuanu, si dasta kena mianuanu, na tudi papua kunu nakapianuanu dukanam, uru nyangi ku dodang. Au, unyipianuanu dukuam, machiranud kapalam maran tamuk mikatatin nganu ya. Ak makinetnet na marovo mu vitatatarina panoyako. Mu vitatatarina panoyako. Buikaten ngan kuakarasa. Buikaten ngan kuakarasa ndo. Machisamurung do nyirasa kayo. Machisamurung do nyirasa kayo. Nye ya pamoye no vaiwa vaga. Ya tuda piangusu ku du munyipachiranu jaknu. Mumarana muriam pianuanudan ku sangam, anud na jaknu ri no mina pinmatau ku ta, asinu ya machipangmang jak, ajaru ri ya ta pinsiche ku yak masanga anuanud na pipangayan. Au, taga parana sichache ku yam, warwanuanud turam, daja puria, yaru ta paringenam. Yaru ta paringena anuanud ta muru naknak mantam palasang. Mangu kanyu nu chita nu yaku paringena anuanud ura ya piora. Aja suku nyiparing ya. Akamangi jivata namu kape iberbur kuat ma. Ajing yanu ya namen pangainam. Yaru ya, ura pachinanawan dan cicing nu tau kono mangu du muchita susah. Apia kapaputa suram dusun anuanud ta. Yaku ja tingu papunu ta, yaku tamakikilana, machira-chira ku ji. Au, uria wanuanud mam nuami, rengun ku nuanud mam ikakan tungkuta ya maned na pipipangayan. Nan, nuami rengun kuam yapi ati maned saunam. Api ya. Uya inging dasan suram ya. Kanu pipipangayan na. Non, pipipangayan na muru maned api ya. Au, ikak pamaring kusuk masanuanu dan pachinanawan dan cicing tak manam. Aku kika makipunga uk masanamen, malavat sira marani tu sira kakitam. Mangani jaten na tau dupung suya, arua nuanu ta, ciri-ciring ta makipung. Chatanu si ipisa, ka chitanyu suk mansanyu chitanam ipan chinamenu karuan nanu ciri-ciring ta ya anu yan. Masvalang, isingik sunguang hoi, kapimantuka talima, lahnut ulantan. Nahepuanta 2025 ulan dahpatan. Ukanata taliman hai, kusiap aidan manumun 18.666. Malhayapetu kusiap 66. Kapimantuk mamusmus ima, ima ngaus, ima kinud, tanghapu tanudoh, ima buhtung. Mamusmus tu mapusan 9 tiktik, pisaningsing ima, matnanuluang kusiap paiwan aluskunan dadangian. Tuntu dadadadan ngaus kinud niang namaun. Payako cau ngaus kinud, asa tu kapimantuk talima. Nahaipuan alutbu si Dahvid ahpatan. 看节目前，先扫QR code。 伊拉看世界，一起看世界。 因为部落族人的支持，所以越来越茁壮。我们用台湾原住民族的观点看全球新闻， 更要让社会大众掌握全球新闻的脉动。 全新时段， 丰富内容， 隔周星期一晚间10点， 台湾唯一原住民族国际新闻节目。 伊达看世界，一起看世界。 地震真可怕哎！ 哎，地震别害怕，看我的防震宝典。 防震宝典。 平时应固定家中电器及家具，规划避难逃生路线，与家人约定联络方式，准备紧急避难包。 那地震时怎么办？ 保持冷静，立即趴下，掩护，稳住，抓住桌角，记得哦，保护头颈部最重要。有备无患，临震不乱。 今晚我想来寻找有缘人。 我唱了什么？你说说看。 不知道啦，听不懂啦。 Maulahay. Maulahay kaku ti suanay. 得奖的是追风少女。 用音乐敬畏大自然，认真的分享我们的母体文化。 从小带我们到处演出，用被逼的那种。 文化这种东西，如果你没有去分享给别人，没办法永续的传承。 恭喜得奖人，稍后再回到颁奖典礼。什么呢？我们的歌。 Ta i makisan i panok nu i Tatayan ka. Sangka kapaksian, mimitan ka. Yoke wa suna maino he ho mababai he. Ya tama ida makipung aya u mamiring su da nipancida marani ya kada kakaya. Yaru tani malavat dangura, apan ta siadpung suya ta, aru nipancida marani to kalamata, rauda, anuda. O ya nipancida kakanya tagiani uram, sirau mavakesa, yaru sianu sa maganamam, yaru ya micatartar kana ingida sanam, yani yaru nam ayani. Ayani. Imumu kakami no kamiring ko susu nipapumuanu da sa mapia umaing di sasagarura. Mangu kanu kainya sagaru. Nu kanangam mivatvatek ku pa, nu kanangam katengan ku rana u paralaralaen arua tali-tali liacu cipinga sio. Anu nu makacita ku su kabun wayub kuam di ku narita. Wayub kuam nu tuku maka ikuan su arua wayub kuam masari ku nu kanunang. Ak masang maran di nyodo je rate yang u ipangaroda ni. No, ya puan ukat da mangarawan ni marantai calau ni nasasagaru yam. Ni mangai jamun ji rate yam. Tuna cita wo mingutngucu avai. Avai. Ikung nyo tungana ya. Ara kwa kayu yak. Tuna ngapan. Ulu kasianan nya tunda pungsu toya ni marantai calau ni nasasagaru mu ni pasiasianan nya sa dia tunda do 政府. Ai mo no kaina nye marantam, umina dindosi pasiam, sinu nyap nasa dindosi. O doje raimi lekam si umna sian ni so. Teni ngarana do Parapren. Nu sian parapren. Ulia nu cudang ai je munud jivalinum si maran sikaka, si maran mua sia pendingsing i. Ulia. Abu jiratayang o. Jiratayang, amianam si minaciang. Si minaciang 10錢. Ui ni aponam je akdekdenga tu ni papalita si mina 10錢 hu. No. Au nu kaina do pungsu ni maran tasum. Ajing yan su ni papuda aruan nuanud nu tawasum. Amian su mupa mamiring, mupa manakema ni papu ni maran ta ni sagarua akmi anud nu taui. Nu kakuapam anu-anud nu taum. Ya ku anuingan ya timuyat sia matadoto. Ulu anu-anud ni mina sasagaru. So iyan anu papuena anu-anud namu yingying dasan suram akmi siruri do ni papu duri do. Ni papu do pungsu mina dindu sida. Ni maran ta isalau na sasagaru. Au ya pi uri ta ya nakaruan ya tun ni maran ta ni sagaru ya mi aru ya makanakem sia ya jingau no ari-ari lo na jat na ni sidungan da jat na muru. Joko ni mamiring se kakaya nu ku ipisa na mace nad sungaran na sio do mi anu-anudam. Ni pi anu-anud mu sumaing je maran. No, ni pi anu-anud ku suta, tukunaku anu ta, iya papu ku si maran ti cia. Pangain mu pala. Alam mu iya uran uri. Kuna jingawawan mangawayam. Pangain mu pala. Ya isarei taja matadota ingato si sasagaroa tau duruese. Ya oya na pinam neka nakaloyowa ni ya madoto wa mala cacilep. Ya oya ni wom tang nya do marala so ciring nama karanau soriwangan. Ya oya nai vavagajiate na makapipia ya makainake. Ya ikadoano isarei tajia ji sasagaroa tak mainyapuan. Ya oya ni ma reperang jiate no dongakano mika madadayan. Ya ipetorato rakno katao-tao no alipan sove lekaku magagapoi. Iso ova-ovayan sia kai-kai pongen isarei te tao do maralang. Ido livonan do mika ne mailya na muriranao pavosan wanood. Ayoi. Imu maran nu mamirngen uriam yak mitung tu migegen se maran tanu. Tu nu kua mirngen se kaminan mu yam, dua nu ud, si kakamu ya, dua nu ud na, se mna sasagarum, atu mikikau, uwan ta, malas, asu tadilita, asu kankanta, aku man su avai, nu kakua, ai ku tuta mauga kankanta dupung somu, sarayan tanyam, ipui kikauan, nuk masi marantai sala omurian, at dalavat na nima, haku nima mirenga, anu ud na ni kakamuyan. Uriam aiani uri mo kakau munyakasan sa. No nam aiani. Aru jatni adu pungsu ya ot micataritar kam. U mamia miring ta mikariag kuantang, mikariag uriam. Nuka ni maciluvut karandang, usi mukaten ngan uor u kariaga. Yaken mangawari nuka kuam, nuka kanakan kuam, macaciciluan kudu makarang mikikariaga ruararakeam. Am, jikuang ita, jikuam wan sira kapakaciciluan ku siram jikuaten ngi uvuku-vuku nanu ipi kariag danu uda. No. Ai mu maranam ma, ni mikikariag kaya nuka. Maspiki kariag kaya. No, nuka nunang nam. Jikupan ni maspiki kariag nuka. Sutusui kupa mangana kua. Ipisam tungai si kucemping itu. Ya marana tani mal, ya kani maluvata ya kata. Ya ni papun jiratai u kariag ni jiratai kunam. Tadi rarayam nam ni maspiki kariag ku mangana kumu jiku makaten ngi do kariag ya mangana kua. Tuk masira-sira nuda ni kariag mangana kum. Ak mansu kariag ya mangana kua jikuaten ya mi kariag mangana kumu. Tapi ya wo kalitu-lituanam, uwan uda pangainam, uri pasitarkan na mangana ku ta, jatin ngi u pangain do kariag ya mangana ku. Au ya mi kariag ya mi ngang yud ya, yak mi mavunas ya nata, sino ya makateneng pajang. No. Sino ya makateneng pajang. Ya men, ya menakenakem sang, ya malavayuam. Jiying pecura, je vangun na ngang yuda kariag ta dupung suya kua nam namuru. Namen vuvuan uri, namen naknak menuri ya. Mangu paru do ya kasakauan ya manaratamu su, je ngang yuda ni mapatung su sanga, dakayan su sangam. Uriam ya mianuri do Taipei, 師大英語系的. Uriam ya 李教授 kua nanu na. Au 教授 ram, ni maciluvut jan vengayana, kapatung da su, ni mlivun sira, mapatung su kariag yam, iyu iranu yak mi ya makateneng pajat na ya nanawun. Sima imu maranam, tana imu kakam, piwa pacinanawan. Na, jita, nunan, ni ya pia muri, pacinanawan tamu taya, ya tajatu pusama lavayu. Maniung ta, tajatu ni u kariagam, amian suluin tai jaken mangana kua, kariag mangana kum, pikil ya na, madadaya ya mian jaknam, ya mian du siti, jaken devai namen mangana kum. Awo patungan sanga, bi siti kua da pakurungan sesem. Ala ya pia, ya jatini nakapia nakalatam. Ayan cuun tapala mangana ku masa. Uru ya pancan ni rura. Inau ya nu ye magapur ya, ye apendan warwa malavayu. Tana ya menam na jati kakrura. O kariag uri ta mavunasan ura. Amin pasu jasu alik ya na malavat nu mangkamu do mumarana do mucitan su anu taya tawa kungun taya suanjina ituru do manaid ta do karawana arua tau dupung suyak kanakanur. Nu apen ta do malalavayu yam, nu manyiring ku do arua malalavayu, iya na mangana kua, malalavayu yam, nu mia sumi cakanin mangana ku, mangai kamu, umamirung su anu-anu ud nu, ye mapakai su anu ud mangana ku, tu ni macira-cira nu uji mangana ku, Kapakatunung niu na jak. Uri uyinan au ku sura. Iratai, atana iratai, atana yayu. Adada inan au ku sira ru. Akman sanga anuanu ta mudo kacen ta u. Agapan sanga tana vuna sana u cicira wata. Janu doria, janu siabori. Jinyo mo kakam. Ya peru mo ka pangnanau ya ta sinu nanaun mo. Nun maned. Arwa ya nitaya. Maned duri mangawari ta. Japia mangawari nu maki u kana-kana macinanau du anu ta ya mavangavang sama idu kaida nu karawanam. Asinu ya maki du ilinamen. Ya buit nu u kakana-kanam. Ya jaten ngisira ya nanaun ta. Nu apia mangawari nu mian su makatala murung nu katau-taua sinsida, uri u manarasu ikona muri sau nu u ikaki nu kakana-kana ya mangimi yausiam. Mangimi macinanau du anu da iwi wawalam tatau du pungsoyam. Kuanda maranam ya tima salit ranu rau dia muru namen jakrakrai nu namen kapacinanau kuanda. Aku nauru ya masalit ai. Urau dia ya mi anu-anu da rarakurem, da jat ni na pipi pangayan. Na pipi pangayan na muru ya ma. Anu udna. Anu man iku nguru mu mara na ipanciria anu udna uriam ya anu udna su kagling dakon. Ya anu udna su ni mamung na amung. Ya anu udna mangana ku su ni pareng darakua vagai da parakwan. Uri anu ud, asa anu ud nu tatala, asa anu ud nu arayua, asa anu ud nu yikua. Mucama daden, ata kaka, da yu anu udem, uri da jatingi nu, amgi da taumu, na pipui pa anu ya, da jatingi ananauun sira malalavayung. Nun. Amuru, aru anu turam ya aru, ya masalitam, unut, ya to blisa, na inging dasan sia, ya litu-lituan suan nada, apia pada pacinanauan ta, ni makdeng nam, ciri-ciring tam. Ciri-ciring tatau. Sirapu tam, sa mateneng pado ciri-ciring. Mateneng sira nu ku siri-siring sira du riak nu tauam, dakaten ngana miring nam nu di panci, da japi valiu. Amuru ya pia, kuna tung kasi sia su arua ciri-ciring ta du anu-anu udku. Tada, ya ru sia arua kana-kana mi vat-vat kua, dakaten ngana nu. Aku kei si kei pong, aku kei si uvei, aku kei si tau nu mata. Uriam, nu dapen uriam. Yak mi api ajir du kanakan ta. Ciri-ciring tu ratauam, uru kuakasan su yakak masang anu-anu tata, pacinanauan da pado ciri-ciring tatau kan ku. Uri, alam pa jaten maranam, macinanau dang sawan siapa ta. Ya buranau jikang nano ya ta iti pancidu ja. Ayoi kamu ya namenye raya mai du ja. Ai, oke, siap. Ayoi kamu ya umamereng su ciri-ciring nana. Tani macitayam ni ya dapat cicinam. Urun ya puan babnekena. Arua varai ta kamu sakama watau tena na mavuna sana uti cira watam. Ting buiwanyu kata tapiran tadu karawan mangana kua. Tana jingapa mangana kumu sika bono no unu fata kamu aburana ta mua tau. Bukina tau taman ta tau ta kamu do wailai ni mangana. Panyu suan ciri-ciri taman wadu ta mangana kamu. Aiya ni mangana ku ta kata tapiran tadu karawan. Uyam, iya, yam mian u pagad tadu kapung suan ta seta dan sa biu tuk-tuk taniranu nyap-nyap wata mangana ku dini tunga wau inuk matolta bukna Taiwan ta kamu ta kung id ta mamasaud na du sakama wata ya. Isabu su da su tuk-tuk nu nyap-nyap wata mangana kuan. Ya, apa tamu ciring nanye maranti ton. Ayala ho. Ayala ho.